الشمس الهداية طلوعها لنا نور البداية. طلعت علينا شمس الهداية طلوعها لنا نور البداية. ما في لنورها أبدا سواها. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. ما في لنورها أبدا سواها. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. أنتم في خدمة الحق والإنسان. أنتم رجال تاريخكم إحسان. أنتم فانا في الإخوان والإيمان. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. جئتم بنبذ جئتم بنا بالحرية والنجاة، بالاستقرار، بالعز والحياة. جئتم بنا بالحرية والنجاة، بالاستقرار، بالعز والحياة. قولكم صديق كلهم تحيات. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. قولكم صديق كل تحيات. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. أمل المستضعفين أنتم إخوان، سراج المظلومين في أي زمان، تقولون الحق في كل مكان. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. يا إلهي انصر حزب الهداية نصرا وتيحا عزيزا علايا. يا إلهي انصر حزب الهداية نصرا وتيحا عزيزا علايا. بيدك الانتصار والعناية. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. بيدك الانتصار والعناية. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. نحن معكم أيها رجال كرام، في البر والبحر في كل مكان. نصر الله معكم أيها إخوان. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. مرحبا مرحبا حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا أهلا بكم مرحبا. Si. Biratiyê karê me, rastiyê her halê me. Bi vî rengîn dibakin, ilm û zanîn barê me. İslam her dini meye lo Kur'an düstura meye. İslam her dini meye lo Kur'an düstura meye. Muhammed. Biratiye karê me, rastiye her halê me, bi vî rengî dibakin ilm û zanîn barê me. Biratiye karê me, rastiye her halê me, bi vî rengî dibakin ilm û zanîn barê me. Bi vî rengî dibakin ilm û zanîn barê me. Bi vî rengî dibakin ilm û zanîn karê me. Werin birayê hêja, medin pey ker û gêja, wê me bibin û bînin nevan destî qirêja. Werin birayê hêja lo medin pey ker û gêja, werin birayê hêja lo medin pey ker û gêja, wê me bibin û bînin lo evan destî qirêja, wê me bibin û bînin lo evan destî qirêja. Biratiye karê me, rastiye her halê me, bi vî rengî dibatin ilm û zanîn barê me. Biratiye karê me, rastiye her halê me, bi vî rengî dibatin ilm û zanîn barê me. Bi vî rengî dibatin ilm û zanîn barê me. Bi vî rengî dibatin ilm û zanîn barê me. Qur'an her hêza me lo kesê xwe bide nêza me. Qur'an her hêza me lo kesê xwe bide nêza me. Şahiya her du dinya lo wê nas bike doza me. Şahiya her du dinya lo wê nas bike doza me. Biratiye karê me, rastiye her halê me, bi vî rengî dibakin ilm û zanîn barê me. Biratiye karê me, rastiye her halê me, bi vî rengî dibakin ilm û zanîn barê me. Bi vî rengî dibakin ilm û zanîn karê me. Bi vî rengî dibakin ilm û zanîn karê me. Maşallah, barekallah. Değerli Batman halkımız inşallah mitingimiz birazdan başlayacak ama iki duyuruyla inşallah programı başlatmış olacağız. Öncelikle ön taraftaki yığılmayı önleme adına bacılarımızdan ve kardeşlerimizden istirhamımız birer ikişer adım geriye doğru inşallah gidelim. Malumunuz Ramazan birbirimize sıkıntı vermeme adına inşallah. Diğer bir önemli duyurumuz şu an bu mitingi Türkiye'nin ve dünyanın gündemine almak adına X platformunda başlatmış olduğumuz tak çalışmasına hepimiz ellerimizdeki, ceplerimizdeki telefonlarla inşallah destek verelim. Ve Batman bizimle olur. Tak çalışmasına inşallah destek verelim. Telefonlarımıza sarılalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Sayın Genel Başkanım, değerli vekilim, çok kıymetli Batman halkı, seydalarım, kanaat önderlerimiz, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarının üye ve gönüllüleri, hanımefendiler, beyefendiler, Batman'ımızın güzide basın mensupları, partimizin Batman seçim mitingine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Selam li te ey Batman. Hürmet ji te re ey gelê Batmanê. Muhterem. Serokê Giştî, mêvanên bi qîmet, win temam bi xêr hatin mîtînga namzetê Şaredariya Êlihê li ser ser û çavara hûn hatin. Em gelek kêfxweş bûn bi hatina we. Mala we ava. Xweda civîna me bigerîne bal xêrê û namzetê me Kekê Serkan Ramanli ji Batmanê re pîroz û mibarek be înşallah. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı! Değerli misafirlerimiz, program akışını sizlere arz etmek istiyorum. Her zaman olduğu gibi programımız kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacak. İl Başkanımız Sayın Davut Şahin Bey'in selamlama konuşmaları, adayımız Sayın Serkan Ramanlı'nın sizlere hitapları, Sayın Genel Başkanımızın konuşmaları ve birbirinden güzel marş ve ilahiler ardından dua ile inşallah mitingimizi nihayete erdireceğiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bir aşr-ı şerifi okumaları için Hafız Murat Zeren hocamı mikrofonu arz ediyorum. Buyurun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Gençlerin abisi Serkan Rahmanlı. Gençlerin abisi Serkan Rahmanlı. Gençlerin abisi Serkan Rahmanlı. Bu güzel kıraatlerinden dolayı Rabbim Murat Zeren hocama, Rabbim kendilerinden razı olsun, seslerine zeval vermesin, ömrüne bereket katsın inşallahü teala. Seni sevmek yürek ister Hüdapar. Sevgisizler dava bilmez Hüdapar. Sana meftun kardeşlerin yollarda. Melce oldun mustazafa Hüdapar. Uzun bir seferde hakikat yolundasın. Muştu sensin, umut sensin Hüdapar. Kışların soğuğunda. Yazların sıcağında bir bahar meltemisin. Sen mazlumlara merhamet, mazlumlara cansın. Sana gönül verenler cennetlerde yaşasın. Biz sendeniz, sen bizdensin Hüdapar. Batman gururu Serkan Ramanlı. Değerli Batman halkı, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İl Başkanımız Sayın Davut Şahin Bey'i huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun. Evcar Hüdapar. Evcar Hüdapar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خوشک و برای me خەڵکێ مەی باتمانێ ون تەv بخێر هاتن سەر سەرا سەر چاوارا هاتن ماشالله ماشالله بارك الله ون zanin go dilê şaira xasseten dilê şairê Kurda bi evînê tije ye. Hêtûna evînê ye dilê şairê Kurda. Şeyh alim û şairê Kurday herî namdar Ehmedê Xanê li ser evînê, li ser muhabbetê û li ser halê me Kurda bi navê Mem û Zîn eserek nivîsiye, pirtûkek nivîsiye. Di vê pirtûka xwe de, di vê esera xwe de dixwaze ku evîn, hiskirin bi ser keve, bi cî bibe. Lê mixabin li kî derê behsa evînê bê kirin, li kî derê behsa huzûr û xweşiyê bê kirin, li kî derê behsa yekîtiyê bê kirin, li wê derê beko ewan jî dertên, beko ewan jî hene û ew jî dertên tebîetê xwe bi cî tînin. Ji bê ku evîn bi ser nekeve, ji bê ku hezkirin negihîje armanca xwe û xaya xwe, dest bi fitne û gelaciyê dike. Çi wextê ku behsa evînê hatibe kirin, behsa hezkirinê hatibe kirin, behsa yekîtiyê, huzûr û xweşiyê hatibe kirin, Bekoyê wî wextê jî derketine bi virra, bi xapandina, bi îftîra xwestine ku ew evîn bi ser nekeve û yekîtiya gel, yekîtiya milet çênebe. Îro jî weke tarîxê di nava me Kurda de hinek beko ewan derketine beko ewan. Bi vira, bi îftîra, bi xapandin û xapanoka û bi rûreşiya dixwazin ku miletê Kurd ji hevdî bela bikin. Naxwazin ku huzûr û xweşî û aramî têkeve nav miletê Kurd. Naxwazin ku Kurd bibine yek. Naxwazin ku Kurd xêr û xweşiyê bibînin. Îdî ez huzûra we de gazî beko ewanê vî wextî dikim, vî zemanî dikim. Ey bekoyê vî wextî! Win çiqa dîwarê fitnê, dîwarê gelaciyê, dîwarê xapandinê, dîwarê vir û îftîra di nava me Kurda de win bilind û stûr bikin, wek Hudaparê Em jî em ê van dîwarê we bi hezkirinê, bi biratiyê, bi huzûrê, bi xweşiyê, bi aramiyê em ê hilweşînin û em ê li erdê rûnînin û em ê Kurd bibine yek û bicivin û li tihêla hev bin. Ew evîna dilê Ehmedê Xanê îro wek Hudaparê derketiye holê û ha ev ha ev dalga ha ev pêla hay muhabbetê îro herikiye vê qadê vê meydanê. Kesek nikare biratiya me xerab bike. Hûn careke dî bi xêr hatin, ser sera, ser çava re hatin. Bala we ava be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Batman seninle hizmet bulacak. Batman seninle hizmet bulacak. Batman seninle hizmet bulacak. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. Maşallah adayımız, vekilimiz Serkan Bey'i göremiyorum. Kaybettik herhalde. Geliyorlar. Tamam. Değerli il başkanıma bu anlamlı ve güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerinden razı olsun inşallah. Tarih 19 Aralık 2012. Zulüm ve haksızlıklar diz boyu. Hakkın sesi kısılmış. Adalet dipsiz kuyu. Palazlanmış güçlüler, güçsüzler hep figüran. Yurdumun garipleri seni bekler Hüdapar. Bir benlik var ki ya Rab, bu nasıl çözülecek? Ne kışın habercisi, ne bahar getirecek. Viran olmuş haneler, viran olmuş sineler, karanlıkları yırtan bir güneşsin Hüdapar. Gençlerin abisi Serkan Ramanlı. Gençlerin abisi Serkan Ramanlı. Gençlerin abisi Serkan Ramanlı. Kurtların sofrasında, Kenan kuyularında çıkmış yola bir kervan, kervan Yusuflara can. Yol gösterir herkese, yolum sen, umudum sen. Adın hürriyet senin, senin adın Hüdapar. Evcar Hüdapar. Evcar Hüdapar. Evcar Hüdapar. Evcar Hüdapar. Belê vêga namzetê me ê bajarê Êlihê muhterem Serkan Ramanlı ji bo axaftinê em ê gazî mikrofonê bikin inşallah. Kerem bikin. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. Bismillahi velhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gelî xwişk û bira, gelî ehlê Batmanê, gelî dildarê Hudaparê, win ta bi xêr hatin, ser ser û ser çavê birayê xwe re hatin. Ev çi qiyamet e? Ev çi qelebalix e? Min got, pêşiya axaftina xwe ez ê di nav we de bimeşim. Heta nîvî jî ez negihame we. Xwedê ji we teva razî be. Xuya dike ku dem hatiye, dem dema Hudaparê ye. Ev car Hudapar! Ev car Hudapar! vir û pê de ne tenê ev car Hüdapar, înşallah her car Hüdapar, her car Hüdapar, her car Hüdapar. Min digot qey ez xetîbekî qenc im. Min digot qey Ez zanim gotina li hev bênim. Dema ez di nav we de dimeşiyam, Serokê me yê Batmanê Rêzdar Davut Şahîn behsa Beko Avam kir. We guhdariya wî kir? We guhdarî lê kir? Em ê Beko Awanê xwe yeko yeko ji nava xwe biqetênin û bavêjin. Kes nikare biratiya me xera bike. Kes nikare hizkirina me binpê bike. Kes nikare yekîtiya me hunda bike. Şêr rabûne îro li meydanê ne. Dewra roviya çû, dewra roviya çû, dewra roviya xelas bû. Ev car Hüdapar, ev car Hüdapar. Ev car Hüdapar, ev car Hüdapar. Ev car Hüdapar. Ev Hêviya me yî deh sala bû. Va îro şîn bû, zîl da, pel da. 31ê Adarê wê fêkî jî bide înşallah. Fêkiyekî xweş, fêkiyekî bêhnxweş, fêkiyekî bi tam. Em ê vêca tamê ji xwe bikin, tamê ji heyata xwe bikin, tamê ji biratiya xwe bikin. Tamê ji hevgirtina xwe bikin. Doho salvegera wefata Ustad Bedîuzzeman bû. Hûn zanin Bedîuzzeman kî ye? Bedî'ê Zeman e, Seîdê Kurdî ye, Seîdê Nûrsî ye. Rehberê me ye, rêzanê me ye, pêşîvanê me ye. Çi digo hûn dizanin? Digo di tifaqê de qewet, di îttihadê de heyat heye. Di biratiyê de di biratiyê de seadet heye û di hikûmetê de selamet heye. Şîreta wî li me ev e, Divê şirîta hizkirinê, muhebbetê bigirin bernedin, em jî bernadin. Şîreta hizkirinê, muhebbetê di nav miletê xwe de em bernadin. Kî me ji vê rê dûr bike jî em ê xwe jê dûr bikin. Em guh nadine beko awana. Em memin aşiqê Zînê ne. Zîn welatê me ye, Zîn memleketê me ye, Zîn ehlê me ye, Zîn Batmana me ye. Em ê hebin! Em ê hebin! Em ê hebin! Par dema hilbijartina wekîltiyê de Ne boş û beredayî me digo em ê hebin. Lê ew kesê ku hingî qîmet nedidane vê bangê me nizanîbûn ku ev roj wê li pêşiya wa bin. Ji me bêhêvî bûn. Wa digo qey em ne dostê hebin. Va em îlan dikin, bang li temamê Batmanê, li temamê Kurdistanê, li temamê Tirkiyê em bang dikin, em ê hebin, em ê hebin, em ê hebin. Em ê hebin, em ê hebin. Kesî hêvî ji me nedikir. Digot hûn dişuxulin wê xelk ji xwe re qazanç kin. Ev çi kar û xebatê we ye? Ev çi bazdana we ye? Me got çi? Ger em ji xwe emîn bin, em ji xwe bawer bikin û bi samîmiyet. Bi îxlas, bi xîret em bişuxulin, wê Xwedê bidê me. Ger nedê me jî helbet ji me re bi xêr e. Çi bû? Ew kesê ku digot em ê ji pênc wekîla her pênca jî bistênin, çi hat serê we? Di tirsa xwe de derketin. Lê me ji wan re got, piştî em bûne wekîlê Batmana xwe, me got netirsin, em dostê we ne. Me got netirsin, em xêrxwazê miletê xwe ne. Me got netirsin, hêviya gelê xwe em bi xwe ne. Dest meh ser re çûn. Hermetekê nivîsek ji min re nivîsandiye di Twitterê de. Digot, Ew roja ku min bihîst ku tu bûyî wekîlê Batmanê, ez ji kerba nexweş ketim. Heftiyekê ji nav jiyane rabûm. Min got ka gelo çawa yekî Hudapar wekîlek derxê ji Batmanê? Digot ez zaf pê êşiyam. Lê piştî helwesta te, piştî gotinê we, piştî xizmetê we, piştî hizkirina we li miletê me, îro ez dibêjim Xwedê kir ku ne ê me qezenc kirin, we qezenc kir. Batman seninle hizmet bulacak. Batman seninle hizmet bulacak. Batman seninle hizmet bulacak. Rast e. Çavê hişê gelê me di çavê wê de ye. Aqlê me maalesef di çavê me de ye. Heta em nebînin em bawer nakin. Me jî me got em ê bi sebr in. Em ê sebra Xwedê bikişênin. Em ê xweydanê birjênin. Em ê keda xwe bikin heta ku gelê me jî me nas bikin. De îro vê ca di vê meydanê de, di vê qada mezinî fereh de pêlê wek pêlê behra însan herikîne vê derê. Ji me bawer kirin. Lewra dîtin ku em xwediyê sozê xwe ne, em bi bext û bi wefa ne, ne ji wan kesê gelac û bek û awan in. Piştî van deh mehan win dizanin ew kesê ku bibê talibê wekîltiya herêma me ne wek ê Anadolê ne. Ew kesê ku dawa wekîltiyê ji miletê xwe re dike lazim e tim û daîm li kêleka miletê xwe be. Di xizmeta miletê xwe de be, bi derdê wê xemgîn be û ji bona wî serê xwe biêşêne. Me jî serê xwe êşand, me jî xweydan rijand, em ji nava miletê xwe derneketin. Me dixwest ku em xêrê li miletê xwe bikin, xizmetê jê re bikin. Lê mixabin em îro wek wekîla Em rica dikin ji hikûmetê, rica dikin ji waliya, rica dikin ji qaymeqama, rica dikin ji midûra ji bona xizmeta miletê me bi cî bê. Lê îro di vê hilbijartinê de piştî van deh meha ez dibêjim de werin vêca em xebata xwe bi destê xwe bikin, em ne rica bikin, em îcra bikin bi destê xwe bikin. Lewra gelek tişt û xizmet hene ku bi dilê me ye ku miletê me bibîne wek dilê me çênabe. Gotinê pêşiya heye hûn jî dizanin dibê çavê li deriya xwelî seriya. Em jî dibê em ê pişta xwe bi destê xwe bixwerênin. Ez wekîlê Batmanê me. Heta dawiya wezîfa xwe ez di bin emrê miletê xwe de me. Lê ez dibêjim ez dixwazim ne bi devê xwe, bi destê xwe xizmetê ji we re bikim, hêviyê we bi cî bênim, lewra Batman bi gelekî muhtacê xizmetê ye. Em ê îrada xwe bixine destê xwe. Em ne ji qeyûmê Enqere razî ne, ne ji qeyûmê Qandîlê razî ne. Em xwediyê îrada xwe ne, ê ku îrada me bi dest bixe bera xizmetê ji me re bike. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. gotiye. Bi her awayî em dixwazin di xizmeta miletê xwe de bin. Ev serê deh sala zêdetir em di siyasetê de ne. Me ji roja ewil ve çi gotiye em hê jî ser wê sekina xwe sekinîne. Me gotiye em li ser sê tişta disekinin. Ya ewil bawerî ye, em ê misilman in, em ehlê îmanê ne. Em ji Xwedayê xwe bawer dikin, ji Pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam hez dikin û em bawer in piştî mirinê em ê çine huzûra Rebbê xwe, em ê hesabê xwe bidin. Dînê me raserî her tiştî ye ji me re. Lewra Xwedayê me tiştê qenc û baş emrî me dike, tiştê xerab ku em jê zerarê bibin jî ji men'a me dike. Ê ku bi emriya Rebbê xwe bike, ê ku hiş Xwedayê xwe bike, wê hiş xwe bike. Ê ku hiş xwe kir, wê hiş dora xwe, hiş miletê xwe bike. Ew kesê ku hiş miletê xwe jî kir, wê xêra miletê xwe bi tevahî bixwaze. Îro malesef yekîtiya me tune, wehdeta me tune û bi temamê mijarê xwe de em xêra hevdu malesef naxwazin. Ez vêga bang li temamê Batmanê dikim. Lazim e em xêra hevdu bixwazin. Partiyê me dibe ku ji hev cuda bin. Fikrê me yî siyasî ne wek hev bin. Eşîrê me ne wek hev bin, ne yek bin. Gundê me ne yek bin. Ji me re ne problem e. Em ê xêra hevdu bixwazin. Em ê di xizmeta hevdu de bin. Em ê qîmet û rûmetê bidine hevdu. Em ê hij hevdu bikin. Ger me hij hev nekir, kes hij me nake. Em xêra hevdu nexwazin, ê xerîb xêra me naxwazin. Wextê ku em rûmetê nedine hevdu, kes rûmetê nadê me. Em ê bi destê hev bigirin, ji bo xebat û xizmeta xwe em ê bi rê ve bimeşin. Ya di dû me got çi? Nasname. Em jî wek gelên din Em jî miletek in. Zimanê me jî heye. Tarîxa me, dîroka me, çand û edebiyata me jî heye. Em ne miletekî hundayî ne, ne parsekê devê deriyê tu kesî ne. Em ji kesî ne kêmtir in. Em nabêjin em ji hinekî dî çêtir in. Haşa. Em ne irqçî ne, em ne nîjadperest in. Lê em wek heviyê dixwazin. Zimanê me jî ew ziman e ku Xweda daye me, ne me ji xwe re îcad kiriye. Tirkî çi be, erebî çi be, farisî çi be, kurdî jî ew e. Em ê zimanê xwe jî xwedî derkevin. Em ê bi zarokê xwe fêr bikin zimanê dayika xwe. Em ê li çand û edebiyata xwe xwedî derkevin. Em ê li dîrok û tarîxa xwe yî ku em pê serbilind in, em ê xwedî lê bikin, xwedîtiyê lê bikin. Ya sisiya ew e, me gotibû xizmet. Bi her awayî xizmet ji me re lazim e. Bajarê me, sûkê me, çarşiyê me, mehelê me li hêviya xizmetê ne. Em jî wek miletên medenî hewceyî xizmetê ne. Ew kesê ku dibêjin em dawa gelê xwe dikin, dawa zimanê xwe dikin, hêviya xizmetê ji me re ji me nekin, em dibê win şaş in. Ew kesê ku dibêjin em ê di xizmeta we de bin, ji wan re fabrîka em ê ava bikin, em ê riyê we bikine asfalt, avahiyê we bilind bikin, lê behsa zimanê xwe nekin, Behsa kurdîtiya xwe ji me nekin, me aciz nekin, em jî dibê win jî şaş in. Em însanê bawermend in, ehlê îmanê ne. Em ê hem li zimanê xwe xwedî derkevin û hem jî dawa xizmetê bikin. Her du jî ji me re lazim e. Lewra em layiqê herî qenciyê û herî başiyê ne. Me got, Jin, pîrek, hermet, xwişkê me bi her awayî ji fealiyetên siyasî civakî dûr in. Diya me. Malbata me, maliyê me bi şev û bi ro di mal de di xizmeta malê de ne. Paqijiya malê, çêkirina xwarinê, xwedîkirina zaroka, heta bi xwarina wa, bi razana wa, bi şûştina wa meşgûl in. Rehetî nabênin, bi şev û bi ro dixebitin ji bona me. Lazim e em bikin ku ew jî tamekê ji heyata xwe bikin. Îro li Batmana me weke adetê tu der tune ku jin, pîrek, hermet bêhna xwe li wa dera berdin. Gelî hermeta, gelî xwişka em ji we re dibêjin em ê barê we sivik bikin. Barê malê, barê zaroka bi temamî naxine ser pişta we. Lewra em hevdu temam dikin. Jin û mêr hevdu temam dikin. Ne dijminê hevdu ne. Dost û muhebbetiya xwe zêde dikin, hevalê hevî heyatê ne. Batman seninle hizmet bulacak. Batman seninle hizmet bulacak. Bi tesîsên civakî em ê bikin ku win jî bêhna xwe berdin. Bi cîranê xwe re, bi xwediyê xwe re hevdîtinê bikin. Tiştê ku hûn dixwazin bikin em ê pêşiya we bikin. Di çand û hunerê de, di tiştê ku hûn bi destê xwe çêkin bixwazin bifiroşin em ê çarşiya ji we re ava bikin. Û zarokê we em ê xwedîtiyê li we bikin. Em ê hem wan bielimêne zimanê we hem jî bielimêne dînê we. Ew kesê ku ji tarîxa xwe haydar be, ew kesî ku ji Xwedayê xwe bawer be, zerer jê nayê. Helbet ew jî wê feyda miletê xwe bigere. Gelî xorta, ez dizanim hêviyê we gelek in. Hûn dibêjin kes hisa me nake. Kes xweyîtiyê li me nake û kes pêşiya me venake. Em wek Hudaparê em ê pêşiya we vekin. Îro gelek ji we mezûn in ji fakulte lê kadro ji xwe re nikarin bistênin. Em temamê îmkanê dewletê jî seferber bikin em ê nikaribin we têxne îş. Lê em karin yekî dî bikin. Em ê bikin ku win bibine xwediyê îşê xwe. Win karmenda di ciyê îşê xwe de bibine wesîle ku nanekî ji mala xwe re bibin. Şaredarî wê di xizmeta we de bê. Ew kesê ku bixwaze ku îşekî veke, em ê hem rehbertiyê jê re bikin û hem jî pera bidinê. Bê faîz, hîbe em ê bikin, bidine we da ku win jî bibine xwediyê îşê xwe. Gençlerin abisi Serkan Ramanlı. Gençlerin abisi Serkan Ramanlı. Yeke dî jî heye. Ez zanim her xortek dixwaze ku bi miradê xwe şa bibe, bizewice. Ji bona zewacê ew kesê ku ji bêîmkanî, ji bêperetî nikare daweta xwe bike, nikare bizewice, em ê bavîtî li wa bikin, biratî li wa bikin, daweta xwe, daweta wa em ê bikin. Eşyayê malê wa, çeyîzê wa me amade bikin. Lê dergistiyê xwe winê hebûnê bibênin ha wê jî nexne stûyê me. Ew eydê dê û bavê we ye, eydê we ye. Em ê bi her awayî li pişta we bin. Ew xortê ku ji bona îmkanê wî tune bin, nezewice em nahêlin. Em kesî bêçare nahêlin. Gelî Batmaniya, ez ê vêga li ser meseleke muhîm xeber dim. Li qehwa, di mala de, li qada de min gelek cara behsa va kiriye. Ev birîneke me yî herî mezin e. Mubtelayê esrar û eroînê li nav me zêde bûne. Her diçe pêş de diçe. Dê û bav tên li ser li ber me li ser zarokê xwe digirîn. Dibê ji bona Xwedê ka çarekê bibînin. Zarokê me ji vê illetê xelas bikin. Em serê deh meha ye em bang li hikûmetê dikin, li emniyetê li polîsa dikin. Em dibê ji bo Xwedê zarokê me xelas bikin. Ew kesê ku ji bona pera îstîqbala zarokê me, heyata zarokê me dişewitînin, wan bigirin berê wan bidine hepsê. Û ew zarokê ku mubtelayê esrarê bûne, xwedîtiyê li wan bikin, tedawiya wan bikin, dê û bavê wan ji ber derdê wan heliyane. Weke dilê me heta vêga mucadele nehatiye dayîn. Lê em jî dibêjin em ê pişta xwe bi destê xwe bixwerênin, bi îmkanê belediyê parkê xwe, sikakê xwe û devê deriyê mektebê xwe em ê ji van pîsîtayîya xelas bikin. Em ê xwedîtiyê li batmana xwe bikin, xwedîtiyê li xort û keçê xwe bikin, xwedîtiyê li îstîqbala xwe bikin. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. Batman'ın gururu Serkan Ramanlı. Uyan paşî. Hûn tev dizanin piştî sala du hezara gelek mehelle li Batmanê çêbûn. Erdê ku em zad lê biçênin kirine erse û kirine beton û avayên bilind ava kirin. Ê ji xwe Batman ji roja ewil ve jî di ciyekî wiha de ye ku ziraet pê çêkirin me daye ber betona. Tiştê çû dibê nede dû. Li îro piştî 31 Adarê wan mehellê me yî kevin ê ku ruxseta qata nadine wana. Ev baronê îmarê nahêlin xelkê feqîr, xelkê bindest teemê ji heyata xwe bikin, xêrê ji malê xwe bibênin, pêşiya wan girtine, em ê pêşiya miletê xwe vekin. Li Gultepe çi hebe wê li Îprexazê ew hebe. Li Gapê çi hebe wê li Aydınlık Evler, li Seyîtler wê ew hebe. Bi her awayî em ê bajarê xwe nû bikin. Ji min re ji min dipirsin dibê tê bi çi miqamî vê ya bikê? Ez jî dibêjim ne ku ez ê herme dewletê ereba bi kamyona dolara ji we re bênim û li we bela bikim. Ez ne behsa vê dikim. Qelem dema ku di destê me de be, em ê wê qelemê ji bona miletê xwe bişuxilênin, binivîsênin. Çima li van mehelê jorî 14 qat, 13 qat ruxsat didine wana? Çima wan mehelê me yê ku zêdeyî 30 mehelî ne heqê ruxsata qata nadine wan? Sebeb çi ye? Ger Batman bê, çawa ku Tilmercê Batman e, Îprexa jî Batman e. Çawa ku ew Batmanî bin, Mehella Çayê jî Batmanî ye. Ger ew der erda Xwedê bê, ev der jî erda Xwedê ye. Ev ferq û meyriyê çima dikin? Çima nahêlin însanê me zengîn bibin, ji malê xwe xêrê bibênin û bi mehellê modern, xweş û paqij heyata xwe dewam bikin? Sebeb çi ye? Em çima xêra miletê xwe naxwazin? Belkî ev serê 30-40 sala ye kesî behsa vê nekiriye. Devêca ez behsa wê ji we re dikim. Ne ku ez hê nû îcad dikim. Qeyserî vêya kir, reîsê wê yî şaredariyê yê berê ji min re got, Win karin min destê xwe bikin û em ê bikin. Konya bi vî şiklî bajarê xwe nû kirin. Entabê bi vî şiklî bajarê xwe nû kirin. Heta Stenbolê bi gelek mehella bajarê xwe, mehellê xwe, xaniyê xwe bi vî şiklî nû kirin. Em xêrxwazê miletê xwe ne. Em neyartiya zengîna nakin, lê feqîrê xwe jî ji çav nakin. Çi ji Tilmercê re hebe, çi ji Gultepe re hebe, wê ew mehellê me yî din jî wê ji wan re jî hebe. Em ê vê ferq û meyliyê Em ê vê ferq û meyliyê ji nava xwe rakin. Bi destê xwe em ê bi kêrî xwe bên. Lewra qaskê dî jî hevalê me gotin bi her rengê xwe. Bi her fikrê xwe, bi her eşîrê xwe me got çi? Em ê hebin. Tekrar bikin bi min re em ê hebin. Em ê hebin. Em ê hebin. Em ê hebin. Di dawî de ez dixwazim behsa zimanê siyasetê bikim. Hilbijartin, siyaset wiha xweş e ku germahî têxe navbeyna însanê me, ne ku neyartiyê têxe navbera me. Ew siyaseta ku me nêzî hev bike, hizkirinê têxe dilê me ji me re bi qîmet e. Ew siyaseta ku kur û bav ji hev dûr bike ji me re nabe. Ew siyaseta ku gundiya berdê hev ne layiqê me ye ji me re nabe. Ew siyaseta ku navbeyna dosta xera bike ji me re nabe. Siyaset ew e ku muhebbeta me zêde bike. Siyaset ew e ku li xêra me bişuxile, li xêra me be. Siyaset ew e ku ji bona edaletê be. Siyaset ew e ji bo desthevgirtinê be, ji bo xwedî lê derketinê be bi temamê Batmanê, bi temamê însanê me. Ew kesê ku bi devê qirêj ya dilê xwe yî qirêj belav dikin, em ê xwe ji wa dûr bikin. Ez bang li hemû partiyan dikim. Ew gelac û fesadê nava xwe, ew beko awanê xwe ji nav xwe derxin bavêjin. Kî xêrê bêje, kî xêrê bixwazê, kî xêrê bikê wana li cem hevdu bidine hev, bi wan re bimeşin. Dibe ku em wek hev nefikirin, mimkin e. Dibe ku rêça me yî siyasî ji hev ferqlî bin, başqe bin, cuda bin, ew jî dibe. Lê di hezkirinê de, di muhebbetê de, di edaletê de û di xêra miletê xwe de lazim e em yek bin. Em daîma li xêra miletê xwe bin. Ez dixwazim bi van gotinê xwe vê axaftina xwe jî bi dawî bikim. Ez ji we jî rica dikim. Gelê Batmanê, win ne mecbûrê ti siyasetê ne. Win ne mehkûmê îdeolojiya ne. Siyasetmedar û namzed mecbûrê we ne, ne amirê ser serê we ne. Lê win ne mecbûrê ti kesî ne. Bi fikrê xwe, bi ujdanê xwe, bi dilê xwe. Kî ji we re bi xêr be? Hûn bêjin wê kî xêrê li we bike? Baweriya we li kî hat? Bi qabîliyeta xwe, bi samîmiyeta xwe, bi xîreta xwe hûn bêjin wê kî ji memleketê re me qenc be? Rayê xwe bidinê. Li xwe xwedî derkevin. Xwedî derketina we jî mesûliyeta we yî herî mezin jî ev e. Li dû xapînoka neçin. Li dû behs û qala vala û beredayî.